Tũneene, nĩenda mũkwata ũeni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way, nĩ kĩwĩoo, nĩ kĩwĩoo kĩseo kĩla Mwĩai watũnenga kwĩtha vamwe nenyu. Na nĩmũtavasya kĩu nĩkyo kĩthaa kĩlungu, nĩkyo kĩthaa kĩtumi number one kya kwamba ũmũtũngĩa ũ Ngai we mwene mũvea. So, mashabiki maitũ, nye kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ, na twĩ kĩla kĩlungunĩ, by the way, mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese nĩ kya Triple P TV. Na yu ũmũnthĩ in the building, hey, nina jamaa fulani, by the way, andũ aingĩ mwĩthĩĩtwe, by the way, mũkyasya, tũmũmanzĩe jamaa ũũ, tũmũmanzĩe mnaa ũũ, nĩna ũtanu kumĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ e katika building. Na ndikwenda kwananga masaa menyu, by the way, nĩenda namba ũmũnenga kamwanya kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamba ũmũtinĩa, alafu aimũtavya ũndũ wĩtawa. Alafu pia, vaya katika comment section, by the way, ngwenda kuona vau tuendee no mũkethya, tuendee no mũthokya kuno. So, mũndũ ũkwĩtwa mgeni wetu, karibu sana. Thank you. Mũndũ wambe ũsyaĩĩsya kamera kala, wambe ũtinĩa majamaa maku mũno, mashabiki maku mũno. Ĩno imatavya ũndũ wĩtawa. Ikenda wĩse kwĩthĩa itwakũthokya, by the way, itwambee ũkũthokya kũndũ kũũ. Yes, nĩtawa Yavozuani kana Niko, the king of rumba. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ wĩtawa Kana Niko wa Mwenda, no ũmwĩte Air Force One. Hey, iko twĩna katika studio. By the way, ona ndikwenda, yani nienda twambĩsya in style. Nĩmũtavisye ũmũnthĩ nĩ ũla mũthenya wa kelĩ, wa kelĩ wa wendo, kana wa kelĩ mũtheu. Ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Kana Niko. Na by the way, no mwĩthe mũimwatia vale katika social media accounts yake, wathi katika YouTube channel yake. By the way, wandĩkwa vau Kana Niko, nũkũlikwa katika channel yake. Tafadhali tu subscribe, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũsupport katika social media accounts. By the way, wĩ katika social media accounts? Yes, katika YouTube kana Facebook kana wapi? Yes, syonthe. Syonthe syĩ vo. Itukwĩtha tũikuatĩĩa kũu, by the way. Oh. Yes, YouTube wathi mekwĩthĩa mũndũ kwĩtwa Kana Niko Nunguni. Watampata hapo. Wathi YouTube. Bado nũkwĩthĩa Kana Niko. So tafadhali YouTube wa subscribe kana wĩthĩe tasonganga mbele. Tũkũne subscription button. Yes. Wĩsĩ, by the way, nĩmea kũsubscribe. Yeah. Kũsubscribe ĩmbwa free. Yes, nĩ free. Kĩndũ ona kĩmwe matilawa, by the way. Naguo. Na by the way, mashabiki maitũ nĩmendetwe support aini ma Ũkambanĩ mũno. Okay. So, ũmũnthĩ nĩ kũashua kana ũkuma vano ũmũnthĩ yu, Yeah. nĩenda twĩthe tũvikĩte 30,000 subscribers. My It is very possible. Nitashukuru sana. No, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Yes. Nĩenda wambe, nĩenda ngita ĩsu ũkwete inĩsĩ wĩsĩ ũmĩkwata nesa. Nĩenda wambe ũtũguzĩa o vanini ũu, yeah? Nĩenda ũtũguzĩa o vanini. Producer, nĩenda wambe ũnenga beats. Beats. Right, yekinya. Yes, nenga ĩkinya. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. Aha. Mashabiki maitũ ngwenda ũmwona vaya katika social media, twatianĩte vau. Ikenda wĩse kwĩthĩa itwathokya mũndũ kwĩtwa Kana Niko in style. Angela ndũketheke kaswiti kakwa ĩ, noimanya ngwendete mũno kakethe. Angela ndũketheke kaswiti kakwa ĩ, noimanya ngwendete mũno kakethe. Atende. Agiyo. Nĩkelĩtu kombe na nĩkeũĩ, chocolate langi ũla nendaĩ. Nĩkelĩtu kombe na nĩkeũĩ, chocolate langi ũla nendaĩ. Ra. Agiyo. Kaseitwa ngalĩko saku mashinarĩ, ũlĩlĩ nzekambo nĩkw'o kũoe. Kaseitwa ngalĩko saku mashinarĩ, ũlĩlĩ nzekambo nĩkw'o kũoe. Ũka mama. Kumbuka takomana ikana Angela, na kwiya nĩkwenda mangũtwae. Kumbuka takomana ikana Angela, na kwiya nĩkwenda mangũtwae. Agiyo. Kĩlĩmo mbyũtwae mana wĩ vinae, kwenda ũmisa thĩna ndũkosae. Kĩlĩmo mbyũtwae mana wĩ vinae, Wenda ũmĩsa thĩna ndũkosae. Akiau. Kwĩkania makovi ngundi isu nĩ lasima, no bahati ya wendo ndũkamake. Kwĩkania makovi ngundi isu nĩ lasima, no bahati ya wendo ndũkamake. Yua. Akiau. Mwambi na kwĩie mwaki wa ndusakwa, amaitha dunia nĩ maikosae. Mwambi na kwĩie mwaki wa ndusakwa, amaitha dunia nĩ maikosae. Yeah. Kana natema matanga, Kabati Kitui, ai. Wendi wakwa twĩkale nesa na mũuo, akwĩkanĩa mavĩtyo mwĩ avĩtye. Wendi wakwa twĩkale nesa na mũuo, akwĩkanĩa mavĩtyo mwĩ avĩtye. Ra! Yua, shughuli mule. Ai, korona yathela. Ai, ngathi kũkwĩ. Ai, korona yathela. Ai, mwa ngathi kũkwenyu. Ena shughuli mule. Jackie, kana baby, ra. Ai, korona yathela. Ai, ngathi kũkwenyu. Ai, korona yathela. Ai, mwa ngathi kũkwenyu. Ndũkatete kũwenda mũmbie kwenyu nĩ thĩna. Ndũkatete kũwenda mũmbie kwenyu nĩ thĩna. Tũlĩa mũmbi mwatwake mũsyĩ tũmanthe malĩ nĩ naku. Tũlĩa mũmbi mwatwake mũsyĩ tũmanthe malĩ nĩ naku. Nye mwene neew'a kana ĩ, kwangu nĩ kiss kĩndũ wakwa. Nye mwene neew'a kana ĩ, kwangu nĩ kiss kĩndũ wakwa. Nye nĩngũtũlĩa kana ĩ, kũnanga ngoo kĩndũ wakwa. Nye nĩngũtũlĩa kana ĩ, kũnanga ngoo kĩndũ wakwa. Kwenyu ngaenda ũmbie naku machinery kambo. Kwenyu ngaenda ũmbie naku machinery kambo. Nĩ vinya ngone asyai maku mũmbi kĩndũ wakwa. Nĩ vinya ngone asyai maku mũmbi kĩndũ wakwa. Twauma kwitũ na kũlelenzi tũkai kwenyu sweetie. Twauma kwitũ na kũlelenzi tũkai kwenyu sweetie. Naku kĩlũngũ kana kwenyu nyangonenya mũme wakwa. Naku kĩlũngũ kana kwenyu nyangonenya mũme wakwa. Ra! Mama. No inya naini kana ĩ, ti ũseo kwĩkala mwana wene. No inya naini kana ĩ, ti ũseo kwĩkala mwana wene. Kwoou mũmbi, korona yathela, mwa wĩyũmbane tũthi kambo. Kwoou mũmbi, korona yathela, mwa wĩyũmbane tũthi kambo. Ra! Kĩla ũkwenda nĩkyo ngonenga ta wĩ mũũme wakwa. Kĩla ũkwenda nĩkyo ngonenga ta wĩ mũũme wakwa. Ĩpenzi ũkwate syana ngũsyaĩe ma copyrights taku. Ĩpenzi ũkwate syana ngũsyaĩe ma copyrights taku. Mami nĩ thengio nĩko nĩneew'a twĩkale na mũuo kana ĩ. Mami nĩ thengio nĩko nĩneew'a twĩkale na mũuo kana ĩ. Ala manasya nĩkĩ twakũkenga mamew'a nthoni maumbie. Ala manasya nĩkĩ twakũkenga mamew'a nthoni maumbie. Ra! Ĩtawa ĩkinya. Ĩkinya wata. Yua. Namũie Ngai embe, vaĩ ngũlĩosa mũsoko. Mama Tanga Kambati Kitui, aĩ mateya syĩndũ sya myako, nũndũ wa safi sana. Haki ya nani? Ovakilĩtw'e. Cosmas ndani ya mboma. Oh, yes, mashabiki maitũ. Yani, mashabiki nyie, teri nĩ sweat, ye, by the way, nĩ mũkwona. Ũmũnthĩ, yani, nĩ mũthenya ũla nĩ mũtavasya wĩtawa wa kelĩ, wa kelĩ, wa kelĩ mũtheu. Na katika studio sitũ sya wa kelĩ mũtheu nĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko wa Mwenda, no ũmwĩte Air Force One. So, tafadhali, nĩenda ũmwona vaya, yani, nĩona, eka namba kũtavya kĩndũ Kana Niko. Yes, sir. Yani, mashabiki vano makwĩtĩtye kwa fujo. Na nĩona vaya katika comment section, by the way, nĩona syambĩie kũswa. Nĩona, yani, kuya andũ ma Saudi Arabia me tuned kabisa. Yani, wĩ kĩla vandũ ve, ai, eka namba ũtinya andũ elĩ atatũ vano, yani, hey. We, yani, eka ngũtavye kĩndũ, Kana Niko. Yes, sir. Wĩ Mwende. Yani, wĩna mashabiki. Nĩguo. Christine Mwema easya Kana Niko ni wa kwetu, vandũ vetawa Kilungu. Msalimie sana, tunampenda sana. Yes, nimesalimika. Ve mũndũ ũngĩ vano kwĩtwa Imani Mutuko easya tuned in, salimia mtoto Niko sana. Kevin Mulei easya aendee no kũkwatya nesa, eo vano vandũ vetawa Tasia. Tasia, ehe. Tasia ĩ vano Embakasi. Embakasi. Ve madam ũngĩ vano kwĩtwa Eva Praise, easya Kana Niko uko aje? I just love your songs. Yani, aendee no tũ tune in, e vandũ vetawa Saudi Arabia. Yes, ve ũngĩ ũkwĩtwa vano Frakana Ndanu, easya Kana Niko my all time favorite rumba artist. Yani, comment section vana nĩona syusũĩte kũswa. Sehemu mbingĩ. Andũ maendee na kũthokya kũno katika studio sitũ. Yes, so, mũndũ ũkwĩtwa Kana, karibu sana, ngũkethye, ngũthokye officially. Yes. Now, mashabiki makwĩtĩtye. Na twenda kwamba kwasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtenga kamwanya kau kenda wĩse kwĩthĩa nĩ woka tũneenanie. Ĩmwa. Yes. Iwe wĩthĩtwe ũlikangĩtwe kũndũ. Maimani. Meũkũkwatya nesa. Mayo ni get vizuri. Meũkũ get well, well. So, mũndũ kwĩtwa Kana. Ehe. Kana Niko nũ? Kana Niko, ĩsyĩtwa rĩu nĩ yakwa. Yambĩie nambĩĩsye kũna wathi ũu nũndũ ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Sila. Yes, ĩu yo yĩ kĩvandĩnĩ. Lakini matũma M-Pesa meonesa. Yes. So, angĩ matũmaa makakanzo. Ikileta Sila wanakanzo. So, mamanyaie Kana Niko. Kana Niko nambĩĩsye no jamaa ũmwe mali. Ĩtina no mbĩtwa Kana Niko ndũ. Iki yakwĩta Kana Niko iki ũndũ waing'ela ĩtawa na Kamba, ala metawa na Asũngũ baby face. Baby face. Nesirwa yesa ũlũma. Yalũma, yalika mpaka wathinĩ. Ethe hadi wa leo. Wamweka ũthi na wathi ũsu. Na yavuma tena sana. Na ĩsyĩtwa yĩu nĩ nene. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩsyĩtwa yĩu nĩ Kana Niko na Air Force One. Yes, kana the king of rumba. The king of rumba. Yes. Oh, mashabiki maitũ, yani, nienda mũkũlyo moke vaya katika comment section, eh? Tuendee na ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Tafadhali ndethesyei, ndethesyei. Ndethesyei ũmũkũlya mũkũlyo kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Yes. Ũsyaĩtwe area ĩva? Kwitũ nĩ kũa kũndũ kwĩtwa Kĩlũngũ. Kĩlũngũ. Nungune. Yu Nungune, vo soko ĩla tũkaa. Lakini kwitũ no tũi wĩtwa Mũtanda Village. Mũtanda. Ve sukulu ĩvu nasomea ĩtwa Mũtanda. Mũtanda, Mũtanda, Mũtanda nĩ mbingĩ, ve ĩngĩ yĩ Kitui, ve ĩngĩ kũya kwitũ, kũya kwitũ twĩ Mũtanda. Yes, nĩ mbingĩ. Sawa sana, nĩ. Ona nĩ vandũ vamwe. Ĩĩ nĩ wa Kĩlũngũ. Ve sukulu ĩtwa Mũtanda. Na katu ketwa Mũtanda Village. Numĩte vau. Yes, sir. Kwa mũsyĩ wa mũsee wĩtawa ata? Yu, ĩthe witũ etawa David. David. David Musembi. Wĩsĩ, by the way, ve mashabiki ma Kĩlũngũ, by the way, maende, me tuned in kabisa. Makwĩa kwitũ ta ngovi, ĩĩ, kwanza mũndũ ũkwĩtwa Christine Mweme asya wĩ wa kũnda. Ĩĩ, kũya. Ĩĩ, ingĩ nĩ mambĩsĩ. Ĩĩ, nendanga ũcio Nungune. By the way, before tuendee mũno, yes, syana ici nambĩĩsye mũtiani ĩyo. Nĩnĩsĩ ve sukulu ĩla wasomea ya primary school. Maybe asyai no methe na alimũ no methe maende no twĩthukĩĩsye. Tiwambe ũmatinĩa mũno, by the way, no wish syana isu sivĩte nesa. Ĩĩ, syonthe nĩ siwishi mausio wapite na flying colors. Nawatakia kila la heri, kila mazuri yote ila. Si ndio? Mũndũ umevua tuweke pilot. Mavĩte, mavĩte, mekate na bidii, oyu kwĩwa kĩsomo, ĩsi ĩvinda itete yasoma. Kwa hiyo na maisha. Lakini ĩvinda itu wĩsĩ kwetha ng'ombe, ũsya ũkwĩthĩa mzee na ng'ombe ta iana. Yu kwitũ kwetha ng'ombe, lakini ng'ombe ila naĩthisi Ilovi. Kwĩ vandũ naandĩkĩtwe vaa Karen. Kwĩthĩa ng'ombe. Karen. Ai. Na wĩsĩ nĩ kwa wazungu. So wazungu wanapita tu. Na wengi mayo uko na visa. Wanasema, "Hii mange inalisha ng'ombe." Sasa ni huyu ni nini? Huyu ni nani? Wa kutoka wapi? Yes. So lakini no mashida, no ndo one, two, three. Yes. So, mwĩanĩle waili ata? Mwĩanĩle. Mwĩanĩle wakwa naye no ũguo na mathĩna ndu tũnamina class 8. Vokie valika maisha, vati visi, vati nini. So, ũguo nookie Nairobi 2004. Ilikuwa Karen. Tafadhali, shabiki waitu, 2004, nienda wĩndavye waiva we. Yu 2004 nĩguo naĩ Karen. Niendete kũla kwĩ dada, athũkũmanaa na asungu. So, pale akaniambia, "Nĩngũkwata fees, neteelange fees." Neteela, neteela, nĩ ila njovu esombe pe Mwĩkũyũ fulani ũtonya ũngũlĩlyo wĩo neteelete. So, nye nathi kwa ũla Mwĩkũyũ nethĩa nake kumbe we mũĩthi wa indo. So, mi nikaingia kwa shamba kulisha ng'ombe. Sya Mwĩkũyũ. Yu vaa nĩkala na wethĩa ndadi ndienda mwera nũndũ wa one, two, three, vyo kawathi nĩnainie. So, ĩla meũthi vaya katika YouTube, maka subscribe. Nĩ kampya, ĩmeũmanya nĩkĩ ndeũmwera. Kalothi ketawa ata? Kalothi ketawa ata? Lakini wĩ nĩ mwera, nĩ aitie kainithi. Kalothi ketawa ũu? Kawathi kambi kanzĩsye. Mami mwanzĩsye syana syakwa kĩveti. Ũkambe kũmie nĩtũũkw'a nĩ nzaa. Mbua nĩyaekie kua ũndũ yaua. Eka nĩtatĩthye vaa Ilovi mbaitũ. Waifu mbumaasye nĩende nose ngalĩ. No imboya mũno ndikone mbanga. Wow. No yĩeka kũĩa ndĩkũthi kũkw'a ngoka. Aiyo, mwe ndĩsa kũlwa ninyu. Jika wathi kwĩ kawetete nĩkĩ ndaasoma. Ũndũ wa maitilafu ala methĩwe. Yu vaya nathi Karen nambĩĩsya wĩa ũsu wa kũĩthya. So, naĩthĩ nawĩthĩa mũsũngũ, sorry, Mwĩkũyũ ũsu andandĩkĩte atuaa tũlũkĩ twa mũthemba. Nĩwatesaa. So, nake wethĩa dad nĩ mũndũ waĩ wokinĩ. So, na naĩvawa 2,400 per month. So, ndũkandĩthĩa wakati ũla ngũĩvwa, ndĩvo ve silingi 400. Ii ingĩ ndadi nĩwookie anywa. Na sitilwa katika mũsala wakwa. So, we wanethĩa no nĩkasie. Yu na wĩsĩ mũsyai waku yu ndũmũkũlya. Yu ndĩmũkũlya. So, nikakaa tu kwa hiyo shida, nikakaa, naona pande ũtethyo, tha nĩkwata silingi 400, sasa ni za kazi gani? Na umavunye nanga kana thi kũndũ kwĩtawa Kataka. Nakomana jamaa ũngĩ waĩ Mũluya na Mũkamba fulani. Mambonie o maũndũ, maũndũ. Vu nathi kwa ve kambuni ndathũkũmaa. Kwa, ndĩsĩ kana wĩsĩ kwa assistant minister wa aĩtawa Kaiseri. Kaiseri, Kaiseri, yes. Nĩthũkũmĩte kwa Kaiseri 2 years. Lakini vu twaĩ ma watchman. Yu nathi vu ũla nakwatie nĩw'o ũsu. Na wethĩa naw'o twĩva 4K. Na wethĩa si 4K manager ũla ũngamĩe ka kambuni kau ka security. Tauma mpaka kuma Karen na Mao mpaka industrial area. Twende twasisya mũsala kana nĩwũkie. Namba kũkũlya atĩ, namba kũtũnga ĩtina vanini, namba kũkũlya ĩ. Wĩ wa kĩana katika family yenyu? Ninyi mũkũũ. First born? Yes. Ũmũnthĩ ma first born imo me katika building, eh? Ninyi mũkũũ. Ũmũnthĩ twĩneena kĩ ma first borns, nũndũ onakwa ti ũmwe ĩsĩ nĩ thaa. Nĩ first born, eh? Yes. So, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Ũtũtavisye watwĩa wasomie wavika class kya nyanya. Twĩne ũtũtavye stories sya secondary school. Ii secondary isi thelele. Vakwona ĩla naendie yu, nethĩa mbesa sya kwasũka ngethĩa siendie, ngawetha nĩvo 400. So, na ti ũtethyo. Yu nathi kambunĩnĩ ĩno ya watchman. Yu nathũkũmie. Nathũkũma mba, twasye myaka 2. Ai, nona ũu atĩ so ndethie nalika mũjengo. Nalika mũjengo, angu mzee wethĩa na ageta woli, ala ve kamwana kake kendo isukulu. Wathalwa vailu. Wamũkũlya nũndũ mũlevi, mwambĩĩsya kũwetana ĩũlũ. So mi nikaacha, nikaamua ning'ang'ane na life. Naendeea vu nalika ĩkanisanĩ ya Redeemed Gospel Church. Ati no kũna ngitaa vau. Yu saa isu waendie kwa Kaiseri? Ĩĩ, naumie kwa Kaiseri. Oh, kwa Kaiseri waumie? Nauma. Vau waĩvawa 4,000? Mũjengo, ĩĩ. Na isu 4,000 manager vaa nũnũtile ĩmwe. Isu nĩ itatũ. Kũmanthĩa wĩa andũ ĩna mathangũ nĩ. Isu nĩ itatũ. Isu nĩ itatũ. Na 3,000 ĩ, 3,000 wa survive. Vai na kaisho. 3,000, 3,000, ĩvinda kĩu kwani ũndũ wekalaa va? Nekalaa yu twakomboete kasũmba ka mavati na mwana ũsu kũndũ kwĩtawa Kataka. Tũkaĩva 4,000. Ĩthĩa tũĩva kĩla mũndũ ilĩ ilĩ. So ilikuwa inabaki 1,000, hiyo ni ya chakula. Na sasa ndutalĩtwe vo wa fare. Tithia mau. Na nguo. Nguo ĩndĩ walikuwa mũtumba na akatoka longi kaya na bibi. Ndũkwĩvanga vuvange. Sasa nguo ni zile tu za kazi. Sasa uniform yo ya security. Sasa wathi nombo no sio kwĩkĩa. Vau wathũkũma myaka yana? Ũnathũkũma myaka 2. Nyoma ũku nalika mũjengo. Nalika mũjengo wĩthĩa nawe ngũthi kanisani. Namba kũkũlya atĩ, wĩsĩ onakwa ve ĩvinda nathũkũmie. Ve ĩvinda nathũkũmie wĩa ũsu. Wĩa ũsu wa security. Ĩsu is story for another day. Wĩ vinya, wĩ vinya, wĩ vinya. Wĩa ũsu wĩ challenges mbingĩ mũno. Wĩ vinya. Nũndũ wetelete kĩng'ei. Ĩĩ. Na asa va ĩvathũku ĩsĩ vaikalaa nini, vekalaa Nkaiseri, vekalaa Kĩema Kĩlonzo. Tũwĩsĩ Kĩema Kĩlonzo? Ĩĩ, Kĩema nĩ mwĩsĩ. Vekalaa jamaa wangu enda Kitale, vaikalaa estate ĩkalaa athũi thanthatũ. Na twaina mpaka asikali ma AP, tulikuwanga wote. Oh, mwĩthaa mũmixĩtwe vamwe. Tũmixĩtwe, ĩĩ. Ĩĩ. Na ita challenge ta syĩva wethaa syĩ? Yu wĩsĩ yu, ta yu kwĩna mbua, wĩsĩ vai vandũ mũkoma mbevo no vaya. So wĩthĩa yu nĩ, no kĩla saa ve athũi meũlika late saa 8, na saa isu tũnaetha ũnasimĩa vanini. Saa 8 no, saa isu yu, o kũnao ni nĩ kelele. Iyo katoka shikite. Yu kwanza ve mwaĩ mũthũku akũnao ni vanini mwĩkĩthyo makitamu. Karibu saa thima. Wĩthĩa yu ya ngai mateso. Yu mwĩkĩthyo ikenda mwĩkakome. Tũikakome. One man. Yusu wa mbundĩsye ngitaa ĩno. Ambĩa, na ndinamwĩthĩa kĩlavu akũna. Wĩthĩa nĩ interested nayo mũno kũmĩmanya. Nũndũ no ngwĩw'a kũu ingĩ mĩsala, wĩw'a manele ingĩ ũmbĩwa. So ngaendaa vu wa mwana ũsu. Naendaa mbundĩsye namanya wathi ũmwe. Namanya wathi ũsu, kũna wathi ũmwe. Wathi ũmwe. Ũla wake wa Rose nĩ ũkũlya ĩwe, wandesi yu nĩkĩ? Mbundĩsye, ĩla ĩngĩ wethĩa nake mũlevi. Nezo, ezo ndiyo wĩa. Na ndiyo ati tĩva mbesa mbingĩ silingi 700. 700, mwathi ũkũna nini vandũ vamwe? Ũkũna vau. Ai, nĩnang'ana ningĩ. Ningĩ etha kũu ũngĩ nathi, wathi kũu nũkwĩwa syana 200. Sasa ingĩ ndũmbe waĩ. Yu no nekalaa kwa ndi wethĩa ndina expenses sya nyũmba. Yu nozĩa, nozĩa tu material, nozĩa, nozĩa. No kĩlanga nesa kwĩtwa kĩlavu, nesa kũkũna kwa Muli Royal Tavern. Lakini vu ndakũnawa, nĩ maana nakũna bass na rhythm. Na yu, we sio ĩthĩa ngata kwa Muli? Yu kwa Muli nye no ĩka yambĩtie ũku mbĩtĩte. Nesa ĩthĩla kĩkundinĩ. Nalikana na andũ amainĩte Mbiti Ndenzawa Kĩng'ee Kim Kĩmani. Mbiti Ndenzawa Kĩng'ee. Oh, ya band ya jamaa wetawa ata? Ndio ũmwe etawa Kim, no longi weche. Ita ya andũ elĩ kĩndũ kya mũthemba. Lakini ũ Kim we mwezi. Yo twalikanile vu ĩndĩ kwa Muli. Ti vau twaĩvawa 800, no twaĩvawa 800 wĩthĩa nĩtũkũnanga mũno, wĩthĩa kwa kyumwa tũkũna mĩthenya ĩtatũ. So isu 1200. 1200 kwa wiki. Ĩthĩa yu kwa mwei no kwatoka ĩndo. Ĩvinda kĩu bado wĩkalo kwa andi. Yu nauma kwa andi nosa kasũmba ka ngili. Oh, 1,000. Vandũ vetwa Matharau Mũlolongo. Matharau? We, tafadhali mashabiki ma Mũlolongo, nĩenda mũconfirm, eh? Mũconfirm kana ka area kau ketawa Matharau kĩovo, ingwĩsa kwĩtha ngũkatembea. Nĩ karibu sana. Mũndũ ũkwĩtwa kana nĩko nũkwĩsombete Mũlolongo, nũĩsondemesya Mũlolongo. Yes, Mũlolongo. Twamba ũthi kũu, Matharau. Matharau kwenda wĩvangĩte. Yes, mashabiki maitũ nĩ mwene biũ, yani ngwona mũndũ ũkwĩtwa Gloria Wambua yasya, watching live from Mukaa. Mukaa ĩ ngalĩko ĩva? Mukaa ĩ Kĩlũngũ. So, unatoka Mukaa ĩ Kĩlũngũ. Ĩ Kĩlũngũ, twĩsĩlaa vu twendete mũsyĩ. Oh. Yes, Christine Mwema easya utawalini kana niko sawa, Christine we. Christine, itosongea, itosongea. Itosongea. Shadrack Munyao easya, always my favorite musician in Kamba Nature. Katana Electronics easya, mũna nĩnakwona. Ana Ndanu easya, kana niko katheka, katheka. Anyway, mashabiki maitũ, tafadhali, nĩenda ũmwona vana katika comment section. By the way, mũtũtavye mwende no tũ watch mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. So, mashabiki maitũ, by the way, no mwĩthe mũitũatĩĩa vana katika social media accounts. Ithyĩ twĩtawa Ekai Tũneene in all social media accounts. Na kwenye personally mwambatĩĩa vaya, nĩtawa Robert Mue, by the way. Wathi katika Instagram, katika TikTok. Wĩsĩ nĩnalikie TikTok. Yes. Naitũ nethĩanie kũu na. So TikTok twĩ kũu na fujo, by the way. Kana mboti nĩ elĩ atatũ vano, nĩona Bakangi easya ende no tũkwatie nesa. Yani nĩona andũ aingĩ mũno vano maende no tũ watch, maende no tũ watch live. Yes. Yani nĩona Christine Mwikali, Christine Mwikali nĩ mwene piũ. Yani mashabiki nĩ aingĩ, by the way. Aingĩ, by the way. So, mashabiki maitũ no mwĩthe mũkwatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko vaya katika YouTube channel, by the way. Tũ subscribe. Enda tũ subscribe ĩte tafadhali. Tũ subscribe. Alafu wathi katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko ve wathi ũkwĩthĩa vau. Wathi nendete mũno. Amwinĩte, amwĩa, "I wish I knew." Ndĩsĩ wathi ũsu ainea ex. Yeah, I wish I knew ke namba na kana ũkandesu. Ũmũnthĩ nĩw'a ngwenda kwinĩa ex wakwa. We wĩthaa na ex? Ai, masabu asu ndĩka. Sasa tafadhali mashabiki, wathi katika channel ya mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko no kwĩtha ũkwatya mbathi vau. By the way, ĩthukĩĩsye mbathi isu. Alafu pia wala namwĩtavisye katika comment section. Mwathi vau mwa comment, mwatavya mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko ainĩte nesa. Yani mũ comment vau kenda wĩse kwĩthĩa no mwatũnenga morale. Wĩsĩ nĩ matavasya kwĩyo wĩ vinya. Ah, wĩ vinya, wĩ vinya. Lakini yu saa ile tuona mũndũ akomendete vaya kwasya, "Winĩte nesa." Yes. Yani, twĩw'a nesa. Twĩw'a nesa. Hata unafurahi. Yes. Yeah. So mashabiki maitũ nĩenda ũmwona katika comment section mũtũtavye mwende no tũkwatie ata. Justina Steven. Oh, Justin, nĩ sawa mwĩta Justina sio kao. Nethe Justin Steven yasya, watching from Emirates. Emirates ngalĩko ĩva ĩndĩ? Emirates. Emirates nĩ ya UK kana nĩ Saudi Arabia? Emirates, Emirates namwona Paul Kilonzi easya Kana Niko onaku wĩ o mũna. We, Konelenius, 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 kana zero yule ya mũno. Yani, nĩ mwene piũ mashabiki maitũ, yani, nĩenda mũtũtavye mwende no tũ watch, kana mwende no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, kana mwĩ ngalĩko ĩva ya Ũkambanĩ. By the way, mashabiki maitũ ma Kitui, mashabiki ma Machakos, mashabiki ma Makueni kwa mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko, mashabiki ma kũu Ilovi, ala matenũkaa nakwa. Ndũnũkaa. Waia fare. Mwa itwaie fare, itwaie fare, lakini nĩkwatia nũndũ ikuie. Nĩkuie. Nĩtũkwĩnũka. Nĩ kũsio, nĩ kũsio, nĩtũkwĩnũka. Kuile nesa tiwo? No tũye mboso, matwetele. Kwanza, matukũ, tũkomane mũsyĩ. Tũkomane mũsyĩ kenda wĩse kwĩthĩa tuende o nesa. So, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Yes. Woka, wathi vaya. Madharau. Nalika. No advance. Nosa kasũmba vu ka mana. Kathi itakai pa kwa 800. Na, nĩũkũlika wĩsĩ ve tũsũmba tũmwe. Twa mabati kwanza kalika kiwu wethĩa vaikomeka. Ve tũsũmba tũmwe. Na kĩtanda mũtũ ũkĩtĩte ola kya vunthe. Ndwĩna kĩtanda? Na kũkua. Na kũkua. Ũlika. No, wauga yu. Pe jamaa wetwa Mũtembei. Aina kĩtanda wosete ka room kala ke next. So kwa w'o noza au mũtũ ngamũnenge akambia. Na kũkoma va? Nĩ kũma ũruti kwĩja. Uyo kũu kwĩtũ lavu ndĩtumbi oku. Emina. Ngi no kokoma vailiu. Vailiu ũtavya ikomeka ĩ. Vailiu yu, vailiu ve ikomeka. Nũkũlya iwĩsĩ ve tũnyũmba ĩ. Ve tũnyũmba tũmwe, ve tũnyũmba tũmwe twĩthaa wakomboa nyũmba. Stima wonaa wĩoo. Mũthenya kwavika kĩoko saa 12 yu, no kweli. Blackout. Yu kata stima tatũmĩa o kendo. Oh, kau ke stima. Ngau nde na mbovisa. Kwĩ nyũmba ya stima. Na ku simu mwachajia ata? Ndiaĩ na simu nye. Oh, ĩvinda kĩu ndwaĩ na simu. Ndiaĩ simu. Simu naziona majirani. Simu ĩnathoie oyu. Mashabiki maitũ, nĩenda confirm katika comment section, by the way, yes, kana wĩkala kanyũmba ka mũthemba ũsu kekalawa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko kana wamwenda Air Force One. Ina naumelĩla vu, by the way, kasũmbanĩ kwĩvo nauma. Yu nalalikile kwa moli, naendeea, naendeea, nese ngavundĩasya ngita, ngita. Lakini nese ĩthĩla kĩlavu kĩ vaaya, kĩtawa Martinez, kĩ Kĩnani. Vau ĩndĩ nambĩĩsya ũnengwa wĩa. So, ethĩa kwĩ ngũĩwa 2000 kwa mũthenya. Na yu namba kũkũlya ĩ. Namba kũkũlya o ĩkũlyo ya ũkwĩkala kanyũmbanĩ kau. Nũkwĩkala kanyũmbanĩ kau na ũthi ũperform vaya katika kwa moli katika moli. No, no, mbee, no. Nũkwoneka nĩ majamaa vau wĩ uma, Wendee no matumbuiza vyũ. Ĩĩ, maĩ matũthomala kũla ngumĩla. Kũla numĩte. Na yu na iku, na ndiweta. Na ikwĩthaa mĩrembo ĩ. Ve mĩrembo ya, maybe ya kuona yo, kwĩ wĩle nesa tũthi. Ĩĩ, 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 lakini yu. Tũthi nyũmba. Yu agĩtaa kũũma njalo. Takuoneria mũthitho mboe. Ũkwĩvanga ĩngĩ rũmero. Mashabiki maitũ, mashabiki maitũ, twenene sana mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko, na Kana Niko nĩwe mweni waitũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katika studio sya Ekai Tũnene. Na by the way, twende ona ũmanya ũkĩũnthĩnĩ twamba ũmanya ĩ. Mo maisha ano ma industry, by the way, mamũtwangia ata? So, wauma kwa Mũli wa advance wathi, nathi Martinez. Nĩ Martinez na mavu nathi vala kĩla neania mũno. Kĩlavu kĩtawa Super Mambo. Super Mambo, ĩnĩ kĩw'a. Kie mali. Na wĩsĩ Super Mambo, ve Super Mambo ĩva Ilovi. Na ve ĩsu ĩngĩ ĩ nini. Ye mali. Na ĩsu ye mali nĩ ya Leonard Mambo Motela. Oh. Ya Leonard. So, ya Leonard wethĩa, pe mũkatwa, ve kĩveti kĩla atwaĩte. Kĩsu kĩ thaaku. So, inya na inakwata wĩa. Nĩnakwata wĩa, o, you know, ona ũmũnthĩ, you know, nĩendangaa nũndũ. O, no wendaa. Kwa hivyo na advance wethĩa ngwĩtwa nza. Ngwĩtwa nza mũno. So, nĩendaa ĩla ndakwatene nĩ kũndũ kũngĩ. Nĩendaa Super Mambo. Na ũnamba kũkũlya ĩ. Ngitaa ĩ. Ngitaa ĩ school waendie ĩ? Aye, nye ndiathi sukulu ya ngitaa. Kana wekie kwĩvundĩsya na jamaa ũsu wa tabia? Nonie na ne, but isu nĩwe si na, so make sense. Nzio. Ambĩsa kwĩvundĩsya isu. Wow. Kũu yani, imaanisha ti lazima mũndũ athi sukulu. Yu wĩthĩa no talent, yu wĩthĩa. Ona titi ati, vau tivo nambĩĩsye kũkũna ngitaa. Ngitaa nĩ sukulu class 6, 5 nakũnaa naseũvĩtye yakwa. Kwona chesa. Ĩla ya nini, ĩla ya mĩtĩ. Mũkebe. Wow. Kwenyu ve mũndũ waina? Kũya kwa inya kwa Zaire. Okay. Maina mbathi sya Ita sya ilume, so ndia. Oh, sya ilume, by the way, we, sya ilume, sya ilume, ndialilikana. Ndialilikana. Ĩla andũ maendaa ũsũnga, na nĩw'a syalika andũ. Syalika imo. Nĩ ũkũlika. Ayu nĩ ũkũlika imo. Nĩ ũkũlika. Wĩsĩ nĩnonie, nakomania clip ĩmwe katika TikTok. Jamaa fulani alikĩtwe. Ĩĩ. Ona nĩ thana yo ve vandũ nakũnie wathi wetawa Kibwezi. Mbũi Nzaũ. Nona kĩlĩtu kangĩ kwanza kalikwa ĩ kĩndũ kyu na kyakasumbua for long. Karibu 3 hours. Wow. 3 hours mũndũ emũlike. Ĩĩ, nĩkĩ kũkasa ũkethĩa nĩ ta ũla wĩtawa, ũkwataa mũndũ akavũna. Ĩĩ, ũla wĩtawa, wĩtawa Kĩvava kana nĩ kyaũ? Kĩvava, ĩĩ, kĩvava na Kiswahili. Ĩĩ. Ndiwĩsĩ ũndũ kĩtawa Kĩkamba. Ĩĩ. Yu ũkwata ũkeka lũu. Na nĩ understand ya mũndũ, yu etha wathi nũũthaũkaa wathi na iwaũngamya. Kĩndũ kĩu kĩũkũkwata. Lakini wathi watũngĩwa. Ĩĩ. Wathi watũngĩwa ũvoa. Ĩĩ. Wow. Wow. Mashabiki maitũ, by the way, nĩenda mũona katika comment section, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Na tafadhali, ũkethwa wenda, ve na wathi fulani specific ũkwenda mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko aũthaũkĩe, no wĩkale katika comment section vau, kenda wĩse kwĩthĩa, by the way, yo. Kenda wĩse kwĩthĩa Kana Niko nĩwaũguzĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ ũla mũthenya twĩtaa wa kelĩ mũtheu, na ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko, wa mwenda no ũmwĩte Air Force One katika studios. So tafadhali nĩngwenda ũmwona katika comment section iwe, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Ĩĩ. Ĩvinda ĩsu waendie Super Mambo, Emali. Ala ũmũnthĩ nokw'o nĩkalaa. Oh, wĩkalaa Emali? Kale Emali nekala. So nekalaa Kitengela. Na nauma Mũlolongo namantha kasũmba Kitengela, nauma vu nathi Athi River. Athi River navakũniwa kĩndũ kĩthũku ki. Nasonga na Kitengela. Athi River? Nasomethw'a, nathoka Ilovi. Nĩkyo kyaendeeie mũndũ kwĩtwa, nethĩa kasũmba kakwa ke empty. Okay. Kakuiwe kĩla kĩndũ kyonthe. Kau kaika mbesa siana yu? Na advance ya 10,000. Ya 10,000? Ĩĩ. Nyũmba ya 10,000? Ĩĩ. Ũndũ kũtaĩ security? Ĩĩ, kĩkuwe. Si no mũndũ twatumie ũndũ na yu kumbe wosa ũvungũo. Atwĩthie ũvungũo ũmwe ndesĩ. So, nĩ Emali naiwe kĩateka naiwe angũlya, "Vyombo zako zimefika vizuri?" Namũkũlya, "Ni nani amechukua?" Ambia yule msichana ulikuwa naye amekuja akasema wewe umemtuma akuletee vitu zako ya mali. Kwa madam. Moko monthe. Na nĩ mũndũ wesĩ kana no mũndũ mwakomanĩte o kũno ilo? Nĩ mũndũ ũcio na ndimũmanya nũndũ ĩla nesio mwatĩa mwethĩe masyĩtwa mbee wa tano. Oh, kĩla area yethaa na ĩsyĩtwa tofauti. Yethaa na ĩsyĩtwa tofauti. Nĩ mũndũ mwesene nake ĩvinda yana ata? Twasĩ o mwei. Mwei ũmwe? Na yu mwei ũsu ũmwe osa kĩvungo kyaku. Atwĩthia. Athi atwĩthia. Na yu nĩsĩ, na yu no wa communicate amwe. Nikuwe mali kwanza niende kashike. Ina this stage, amanya basi. Weno. Wow, pole sana. Na pakunwa kĩndũ kĩngĩ. Ina ya mali. Na station. Yu no mũthĩ thaa. Lakini mali vau wĩ ve security. Mali ve sawa. Na nĩ thaa na kabotiki vu nikesa andũ menda ngũa sya syana o sya andũ ima. Pale bus park. Ambo matavya, matavye. Sisya kamera vala ambo matavya, vala meitha maukukwatia simu syaku, by the way. Jiva ya mali bus park. Pau wakũlĩlya mesĩ kĩveti kyakwa mũno kĩtawa Malĩu Nelĩ. Ndĩsĩ kana wathi ũsu. Nickname. Wathi ũsu nĩwĩsĩ Malĩu Nelĩ, lakini ndiesomanya. Moi Malĩu mawano, kana niko na mathi wa bus park makũlye, "Who is Mũkaniko?" Na mathi makũlye Malĩu Nelĩ. Malĩu Nelĩ. Wataonyeshwa kwake. Hau nĩ ũkũlya mũndũ aenda atũkũlya. Kũlya mũndũ wĩtawa Malĩu Nelĩ. Imagine ũlika vandũ hotelinĩ. Ũlika vandũ hotelinĩ. Yu wĩkũlĩlya mũndũ. Wĩkũlĩlya, wenda ũmanya. Yu ũthi ũkũlya waiter. Nĩenda Malĩu Nelĩ. Kala mũndũ akũlasya ata? Mashabiki maitũ nĩ mwene biũ. We, easya, aya, andũ mengĩvĩte vano. Agi Williams easya, wow. Irene Mwende easya, kana niko ni aje, nawapata poa from Saudia. We, yani, Saudi Arabia. Katana Electronics Fedha easya, e vandũ vetawa Athi River. Ani Athi River kĩkana kũũya mĩũndanĩ kwake. Nĩ ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Katana, Katana, tũtavye wĩkata Athi River. Tũtavye wĩkata. Tũtavye wĩkata Athi River. Pauline Nzau easya, napenda nyimbo zake kutoka Emali. Oha. Joshua Masi easya, aende no to watch, e vandũ vetawa Kisii. Kisii, aya. Kisii, ũsu wĩ Kisii. By the way, Kisii kwĩna matoke. Mweni, Mary Mweni, easya watching from Westlands. We, Mweni Westlands, wĩsĩ Westlands no kwa adosi. Kwa itonga. Kwa uwe mũthui ũsu. Ũsu mũthui. Tafadhali M-Pesa. M-Pesa namba sitũ twĩne so change tafadhali. Twende no mũkwatia nesa, by the way, twende no ũkũna maũndũ nesa, twĩna mũndũ kwĩtwa Kananiko. Tafadhali mũkũlyo. Vaya katika comment section kenda wĩse kwĩthĩa mũndũ kwĩtwa Kananiko nĩ waendee no mũsũngĩa o nesa. No mũndũ kwĩtwa Kananiko. So waumie Ilovi piũ, yu wĩthaa Yu Ilovi nũkaa kwĩla nĩ wĩanĩ. Ĩla nĩ kũthũkũma kũ. Mala maingĩ ngothaa ĩtawa job pipeline. Saa ingĩ nona ĩtha ndikũna Mũlolongo. Saa ingĩ twasye ngalĩko sya Umoja, vaa Miami, naku. So nooka nenda ũtũlĩanga pipeline mbeo mĩnaa yakwa. So aingĩ nĩmalikaa na imona ata nĩkalaa pipeline. Oh. Nĩkwĩthĩa mambonaa mũno. Mĩnaa ĩsu yaku, by the way, vaya katika kamera kaku, ndikwenda wambe ũmatinĩa mũno nũndũ inisi maendee no twĩthukĩĩsya. Amba ũmatinĩa mũno. Pipeline ve mĩnaa yakwa ĩla ya vinya. Tambĩsĩ na mateleva maingĩ makwa ala mandwangaa kũndũ na ma pipeline. Ve mũndũ wĩtawa Sama. Sama kuo? Sama, kajamaa kethaa ke kakuvĩ. Lakini ve ũngĩ wĩtawa Sama kuo? Ve Sama mwene ila matatũ Kibwezi. Okay, ehe. Ũsu wĩthaa mnaa waku? Lakini yu ndeleva wa pipeline mwĩtaa Sama. Kajamaa kafupi. Na ve jamaa wĩtawa Gidi. Oyu nĩ pole nũndũ nĩ mũu lakini ũvoa. Nũkũvoa, yani tũmwombea sana. Tũkuma vano show ĩno mũndũ ũkwĩtwa Kananiko nũkũtũtongoesya mboya. Yes. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwavoya mnaa ũsu. Na ve ũngĩ ũla ũnengaa ngalĩ wĩtawa Makofi kwa Yesu. Nĩmwĩtawa Makofi kwa Yesu. Kananiko Bidii Stores. Pipeline. Nĩ boss yakwa mũno sana. Sino tũkothaa ũtũne ngalĩ yake tũkathi nayo vala tũkwenda. Kwa Ngai nenda mwathime ongelange wethe ongelange kenda ngalĩ singĩ vanga, atesa serious. Enda jamaa wa Sultani wĩtawa Kilonzo Cubas. Onthe nĩ andũ ma ũta serious ba lĩu. Ma supplier manene. Yes. Oh, yes. Na ve ĩndĩ mbosi ya band, ĩla, etha nĩ video tũkwenda, etha labda yu ta twĩthi vandũ ta kũkũna wathi ta Mombasa na twĩna means, anatulipia ngari. Etawa Mama Tanga. Mama Tanga. Kana Boss Lady. Boss Lady. Kwake nĩ kũndũ kwĩtawa Kabati Kitui. Iwakuya kwitũ? Na, na Kabati Kitui e hardware nene yĩtawa Mama Tanga Hardware. Okay. Naye na mzee wake wĩtawa Safi. So, lakini huyu mama, mama mwenyewe ni wa kutoka Tanga, Tanzania. Oh, okay. Akaolewa huku. So, ũsu nĩ supporter nene vyũ ya band. Nũndũ twĩ twangie mwei wa kelĩ. Next year, nũkũtwosea Nissan ya band. So, alituambia tu atatupatia. Na tũkapunga iembe, vaingũlioza mũsakwa, hata kuwa na any change. Wow. Yes. Wow, wow. Yani, ũsu nĩwe ũkwete band ĩsu mũno. Band yaku ĩtawa ata? Band yakwa, ndimĩtaa Nunguni mũno. So, alikonelezirwa, Kana Niko. Nĩ, ũyu Kana Niko yenyewe nĩ band. Nĩ band. Nĩ industry nini. Yu Kana Niko nĩyo, ona Nunguni ĩta, sita mataja mũno. Lakini yenye yu ĩla ĩsikie mũno nĩ Kana Niko. Angĩ mambĩta The King of Rumba. Angĩ mambĩta Air Force One. Nyie takwa nyingwĩta Air Force One. Yes. Aha. Vano niende no tinia mina, ve mina vano, by the way, ende no kutinia mũno. Katana yasya ũmũnthĩ wĩna mathekania mũno. Katana hii. By the way, Katana ni supplier mũnene wa electronic. Ukitaka bulb, wenda kĩndũ chochote kĩhusikanĩte na stima. Ona wenda ũla pasi wa stima, wenda kyaũ. Anything, chochote, kĩndũ chochote kĩna kĩhusikanĩte na stima. Nĩwĩka delivery. Ona wenda, wĩka delivery. Nĩwĩka delivery. Ona tu Bluetooth tatu. Nengane namba, nengane namba ya Katana vano akuni oyu, ambie kwĩtwa order. Supplier, wende ta ĩla yũkĩte imbya. Wenda kĩla kĩndũ kyonthe, pana solar, tama na pesi, ndũ ingĩ sya kwĩkĩa kũkũtani sya decoration. Sya decoration. Sya mbaa nyamũ. Mwana ũsu syĩtawa. Wow. Yu mwana ũsu nĩ supplier, na nĩ jamaa mũseo mũno. Jamaa mũseo. Yu katika industry itũ ya, twase band ya Kana Niko. Yu twase extension yanangĩka, kana peka cable fulani, yeu anatupatia free. Etha aũngamie kĩndũ kyu. Tafadhali, Katana, Katana, etha nĩwendee no tũkwatia. Yes. Katika comment section, nĩngwenda kuona namba yaku vau, kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaminenga mashabiki. Nako pia no nami save, no nakwate vusi yao, save namba. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa. Grace Kimanthi easya tuned in from Lakisama. Ũsu aende no tũkwatia e kũndũ kwĩtawa. Asu na ala Akamba ma kũu Ilovi. Lakisama ĩyo. Lakisama ĩ vano, Baba Dogo na vau ve estate ĩtawa Lakisama na vau kwona Kasarani. Au Kasarani. Vau Kasarani. Angela Mbithe easya, from Qatar, kethia ĩkaĩ ĩu mũno. Aya, mũndũ kwĩtwa Angela, nani nĩwaketheka mũno, Kana Niko nĩwaketheka mũno. Yes, nimesalimika. Shani, ũla Mũkamba easya nĩnavika gotea Kana sana. Nĩwaketheka mũno. Nũndũ wa Maureen Kakĩtĩse. Maureen Kakĩtĩse. Justin Steven easya, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko atũkũnie, I wish I knew. We, itave mũndũ ũkwenda ũthelia we. Anyway, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko katika studio sya Ĩkai Tũneene, na tũkũnĩte o maũndũ onesa. So, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Yes. Ĩvinda ĩla wana, nĩsĩ kwaĩ band, kwaĩ band mbingĩ. Band mbingĩ sana. Na maybe nĩsĩ ve ila wendete kwĩthukĩĩsya mũno. Yu kwĩana kwakwa nethukĩĩasya vona band sya, nethukĩĩasya mbathi sya tene. Akĩlũnda, Kijana Mumo, Peter Mwambi. Saa ingĩ ndũka kwa Yata. Yata nĩ ya nani? Yata Orchestra wa Maria. Oh, ya wa Maria. Ndĩthukĩĩsya mbathi isu. Mbathi syethaa syĩ nzeo. Na yu ve, maybe ve mũndũ ũla, kana ve band ĩla wasasya, mũthenya ũmwe no nende kwina na mũndũ fulani, kana mũthenya ũmwe no nende kwitha na band yakwa ĩkũkũna ta mũndũ fulani. Yu no, isu kũna ta Kakai andũ asu mavumĩte mũno. Kazi ya yu te vinda yĩyu ngavuma ta mwana ũsu. Unajua alikuwa juu. Akina Peter Mwambi, but sasa Kakai nĩ kwa sikia ta world. Yes. Ta, yes, ti Kakai area, ti Ũkambanĩ. Lakini kũu kũngĩ wethĩa no mesĩ Kakai Kilonzo. Ina Kakai Kilonzo nĩ wanewe, ve vinda wanewe ngalĩ nĩ nchi yetu. Wanewe ngalĩ nĩ Moi, nĩ ai Moi kana ai Kenyatta. Nĩ kwa ti Moi. Ai Moi. Ta Moi. Ĩla wathi wa wimbo ninaimba. Wathi ũsu, by the way, wina wa, yes, wina wa ndona ona ĩvinda ya masherehe mo matikia wathi ũsu. So ilikuwa nzuri sana. Na maybe wakwata opportunity ya kũkomana na ũmwe? Na aini asu. So angĩ matikw'o. Amwe mekw'o. Lakini nĩsĩ maybe ala mekw'o, maybe ũtonya kwĩthwa yu ala mekw'o pilka, pilka. Twasi ala mekw'o ta ma industry ĩno itũ ya one man. Nĩ ya Bosco Mulwa. Yes, Bosco Mulwa. Andiki Mulwa. Ve jamaa ũngĩ wĩtawa wa Kitui kwanza etwa Mani K, Mani Kathumba. Mani Kathumba. Nĩ mũnaa sana. Club chake nĩnakũnĩte wathi vu syonge. Mani Kathumba e vano, na itũ nanenete nake. Ni jamaa mzuri sana. No mbĩtĩ yawe aku kwake. Na yu namba kũkũlya. Na ve ũngĩ wĩtawa Danny Kilele Top Sound. Etha club legend Masaku. Area ĩsu yonthe mesĩ Danny. Wow. Na ve ũngĩ tatinda onake twĩvundĩsya ngitaa lakini wa tene. Etawa Sakei. Kwanza ũsu yo twekala nake mũno Athi River. Waimbundiasya one, two, three. Wow. Yes. Wow. So, mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. Mbathi syaku nĩ tofauti mũno na sya Tofauti. Na sya aini ala angĩ ma benga. Isu mbingĩ Style yaku nĩ ĩva? Moka makasi. Wĩsĩ, sya mbingĩ nasyo saa ingĩ no ichocheaa, no yani syew'a mũndũ aumĩte mwini ũngĩ kana ainĩte ũngĩ. Ũtĩthĩa ĩta syĩkwenda kau. Ĩĩ, na kĩla ndonaa ta syo nzeo. Ĩĩ. Ũkwĩthĩa mo. Mo mende. Shambiki no syo mashambiki maitũ, lakini saa ingĩ ĩla mew'a ngania, wĩthĩa ĩta mawe mokũnanga moko, lakini yu ikwangi poa. Yu mbathi ta isu ndonaa itonya ũkĩla. Yu numie ta 10,000 syakwa nĩlike studio nine mwini fulani, kana nĩume mũndũ. Why? Kĩndũ kyu ndonaa ta kĩmekia sense. Maybe wĩsĩ ve andũ ĩ, ve andũ mabelieve ya, wĩsĩ andũ methaa tofauti. Sio vizuri, andũ nĩ tofauti. Ve andũ mabelieve ya nanena kuma, nakĩnena yu. Nakĩnena kya mangoni. Nũndũ no wona katika music, katika live band, ĩw'o twĩnena ũtumanĩte. Na wona mew'e mũyo mũno. Kwanza ve kĩmwe nĩnesie ũkoma nake vala, yani. So, ũkasa ingĩ o ndina ndĩsilye. Mandũ amew'a mũyo nũndũ nauma na waĩ. Wona? Andũ maelewa, so. Lakini we mbathi syaku syĩthaa totally tofauti mũno. Ndiendaa, isu, ona, aingĩ, isu, ona andũ ma gospel mekĩaa mbathi isu. Ona kwingĩ no kwĩthĩa sikĩwa kũ crusade. So, ũndũ wathi ũsu nenda ũthi, ti wathi. Wathi wĩthukĩĩswe nĩ kĩla mũndũ. Ĩĩ. Nĩ wathi friendly. Ĩĩ. Wĩthĩa no wĩthukĩĩsye na mũthonua. Ĩĩ. Okay. Nendaa yu kwina wathi wa mũthemba ũsu. Ĩĩ. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Kana Niko, nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wamwenda no ũmwĩte Air Force One. Na Air Force One e vaya katika YouTube channel, by the way, walika katika YouTube channel, andĩka walika Kana Niko. Kana Niko. Yani, nũkwĩthwa ũikwata channel yake. Na tafadhali, tu subscribe, ome, tu subscribe. Ũmũnthĩ nĩ mwĩie ayuma vano nĩenda avikie at least 30,000 subscribers. I know it is very, very possible. Yes, sir. Alafu pia katika social media accounts, by the way, no mumwatĩe vau. Katika Instagram, katika Facebook. Instagram ndamolika, lakini ngomilika. So, nataka nikuwe kila pahali. At least niinuke kabisa. TikTok. TikTok wĩ tata. Nĩ Kana Niko. Kana Niko, na kwenye mwana mwimbatie vau. Nĩtwa Robert Mue. Yes, sir. Kana so Niko tũkũnaa syĩndũ nesa TikTok. Akũnĩte syĩndũ nesa. Nakomania syo, by the way. Nakomania syo. Yani, nĩona andũ vano me tuned in kabisa. Kana mboti nĩ andũ elĩ vano. Muo Mũsembi easya, tinĩa mũna ũsu sana na ũitũkũnĩa I wish I knew. We nĩ mũuo. Ũguo mũndũ ũkwenda. Mũuo ĩndĩ wathi ũno. Ĩndĩ wathi I wish I knew. Nĩkwete ti mũndũ mũkwenda ũtina vandũ. Ũsu mũndũ. Asanta Mũtũa easya, nikiwa na stress, hiyo song gives me morale. Yes. Vandũ vetawa Laikipia. Laikipia. Yeah. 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 Na ve mũsikali yakwa ĩ, jamaa fulani, jamaa best yakwa sana. Etawa Master. Master. Ũya kũndũ kwĩtawa Karembera. Karembera ĩ Makĩndũ vandũ na vau. Vandũ vetawa Karembe. Jamaa tight sana, ethaa katika GSU. Nũndũ mũtinĩa mũno. Akwete ndoria namwona vandũ. Oi, wamwona? Tuned in kabisa. Aha, nĩona vano Ben Ziggy Africa easya, kethia ĩka ĩu mũno. Mũtĩsya Maweu TV easya, congratulations Kana Niko na nũmbaĩe mũno, sawa, imũmanthana. Nĩngumĩla. Nũkumĩla, area. Tafadhali, area. So, mũndũ kwĩtwa Kana Niko. Tofauti ya benga na rumba, nũndũ syaku, yaku nĩ remba, yes, nĩ rumba. Rumba. Yaku nĩ rumba. Ĩtawa benga rumba. Nĩ rumba. Rumba. But these are one man. Tofauti nĩ kyaũ? Tofauti yu benga ta wathi ta vandũ ve kũna rasi ya maima. Wĩthĩa benga, Kwĩthĩa guitar ya solo, bass na rhythm. Lakini nye wathi kwa one man, no wimbe, rono mbethĩa nĩo weka na guitar ĩno. So syĩndũ isu syonthe ũkombainia vandũ vamwe, bass, rhythm na solo. Wĩambie kĩndũ kĩtawa one man. Ve jamaa fulani, rafiki yakwa neewie akwasya atĩ, ĩ rafiki wakwa wĩtawa Karanga. Yes, Karanga ni best, ni best yakwa sana. Neewie akwasya ngitaa, sijui ngitaa ya nini? Anene one man guitar. Asasya ĩthaa ĩna vinya mbee wa. Yu ngitaa one man ĩwĩsĩ ĩkĩa vinya. Syĩndũ isu wĩkũna vu, ndwathiwe nĩ ũvĩtya. So, na wĩkũna ndwathiwe kũũngama wambe kwina. Twasye ũkũnea wĩeka. Ũkũna continuously winĩte no ũkũnĩte. Oh, ĩĩ, nũndũ by the way, ino ingĩ nona mũndũ ũkwĩtwa Katombi. Wĩkũna solo, mba. Katombi nona asa ingĩ akwamba kũekana na yake. Atina, atina. Ayamba kwina, amba kwina e weka. Yu one man ĩtĩ kĩndũ kĩtau. Wetha naũngama 3 hours, in 3 hours. 3 hours. Ĩkese kũũngama. Oh, yes. Nũndũ nĩona vano andũ maendee na kwĩtya wathi wa I Wish I Knew. Yes. Nĩenda mũndũ ũkwĩtwa producer wakwa ambe ũnenga ka beat kau vanini, kenda twambe ũmaguze vanini, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Mũtĩsya Maweo easya niko locked, niko nĩkaĩ ya mũsyĩ. Yani, ũsu nĩ wa mũsyĩ kabisa. Easya nũkwĩsĩ, ĩla ĩtawa Nĩ wa mũsyĩ. Ĩ, na andũ ma mũsyĩ. Nĩ ma mũsyĩ. Easya na andũ ma mũsyĩ. Easya kuya wa mũsyĩ, kuya kwanza ta pesa kodi ya mali ndinataja na ni very important. Ehe, mĩtaje? Pe jamaa wĩtawa Wakambu. Ni supplier sana, atesa kĩtũngũũ mali. Na matukũ aya na ngalĩ yake nũnũ kuna, ndisi mũsita ata. Nũnũ ũlika mũtaani. Yu vaya nũandĩkĩte athũkũmi. Kati ya vuka job kau. Na ve boss ĩla itũ nene ĩtawa Mulwa. Ũsu wĩ mũĩmi mũnene wa melon. Nũnũtaa mpaka nthĩ sya nza. Na iwĩsĩ neso sisye katika nini yaku nethĩa, ĩla ĩtawa na Sungu circle yaku, nĩ andũ ma biashara. Namba kũkũlya atĩ, apart from wini, vena biashara ĩngĩ ũkũna? Yu biashara ngũkwĩa kwona yu ta kanini ku nĩendeesye va ka boutique. Boutique, yes. Nenda ũmyũkĩla wĩthĩa ĩsoka kĩndũ kĩnene. Yende wĩthĩa nĩ supermarket kĩndũ. Ĩĩ, ĩndũ ĩnene. Ũndũ nĩende na kũgrow wĩthĩa nayo nĩainũka. Ĩla ĩngĩ ĩtĩtha basi paka itatolewa nje. Ijengewe nyumba yake sasa ikuwe kubwa. So, ndaw'a namea mavika makũlye malĩu nelĩ. Makũlye malĩu nelĩ. Kana tafadhali, twenda kwamba ũkwatĩthw'a kaũlwathi vanini, alafu twasyoka, kana ũkwĩtha aũtũnenga story ya malĩu nelĩ, atũtavye syĩtwa vala yaumie. Tafadhali, producer wangu, nipatie kitu, nipatie kitu tafadhali. Yu nĩtawa kina. Aha, katwambe ũkinya vanini. Nye ũmũnthĩ, by the way, nĩw'a kũũngama. Ehe. Ĩkinya. Ĩkinya ũu. Ĩsu nĩ ĩkinya wa. Ehe, ĩkinya ũu nĩsĩ. Nendo makũnia wathi ũla watumie yu na mbesa kũna rumba. Sasa mbathile, kaseti ya kwambe na kũnia mbathile. Pole mweni. Na Mumbua, athi ĩtawa Mumbua. Mumbua. Nĩkalanga lilikana Mumbua. Aya. Rumba. Twende kazi, kikita rumba. Kina. We, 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 we. Nĩkalanga lilikana Mumbua. Kelĩtu twaĩ ndũũnĩ ya malĩ. Nĩkalanga lilikana Mumbua. Kelĩtu twaĩ ndũũnĩ ya malĩ. Nĩmwona Mumbua twaikinza Emali, ena Kĩoko Wambua na savarĩ. Nĩmwona Mumbua twaikinza Emali, ena Kĩoko Wambua na savarĩ. Ziwe. Twikinya kina. Ndũlwa na njukwani ngwete ngita, aetiwe vu stenjinĩ Wambua. Ndũlwa na njukwani ngwete ngita, aetiwe vu stenjinĩ Wambua. Ambĩa kana tika, yeah. Ũka. Nakakũlilye kana mawenda ata, Asũngĩie nĩnye kenda nĩkoe. Nakakũlile kana mwawendata. Asũngĩie nĩnye kenda nĩkoe. Ra! Mũsyoka Machinery. Enakwona kana kethe. Ndialea Mũmbua ndeto syaku, akwĩie wetele nume njukuane. Ndialea Mũmbua ndeto syaku, akwĩie wetele nume njukuane. Sokinya kinya Wilfred Syombua. Tũkamanyana nĩna kuma Mũmbua ĩ, ĩndĩ mwisho wambie wĩ sukulu we. Tũkamanyana nĩna kuma Mũmbua ĩ, ĩndĩ mwisho wambie wĩ sukulu we. Wapi kule Samuel? Twekalile nĩna kuku Emali, we mindi yaku Mũmbua ĩkathela ĩ. Twekalile nĩna kuku Emali, we mindi yaku Mũmbua ĩkathela ĩ. Ra! Wakilĩtye. Nĩ myaka tena kuma wenda Mũmbua ĩ, weekie kũtwawa kana kwekiwa ata? Nĩ myaka tena kuma wenda Mũmbua ĩ, weekie kũtwawa kana kwekiwa ata? Waendie wakana. Nĩ kuma waendie, Mũmbua ngũlye. Nĩ kuma waendie, Mũmbua ngũlye. Anata nakwĩkie, nĩkenda ũniema. Nata nakwĩkie, nĩkenda ũniema. Kana ko ataiwe, kana nĩko ngũlye. Kana ko ataiwe, kana nĩko ngũlye. Onetha wataiwe, maswiti tũmanthane. Onetha wataiwe, maswiti tũmanthane. Suva mambandũke, maendia ngwone. Suva mambandũke, maendia ngwone. Nĩko nĩngũĩa ĩ, Mũmbua ndũke. Nĩko nĩngũĩa ĩ, Mũmbua ndũke. Syoka kana, Shuria Machinery, kana kana kathe wa Mũlolongo. Waendie wandia thĩna ikiwe, Mary ĩ, kana ĩ. Waendie wandia thĩna ikiwe, Mary ĩ, kana ĩ. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Mary ĩ, syoka ĩ, kana ĩ. Mary ĩ, syoka ĩ, kana ĩ. Takeka nondo syĩ ndukanĩ, nĩtha naina Mary wakwa. Takeka nondo syĩ ndukanĩ, nĩtha naina Mary wakwa. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Syoka Mary twĩkalanie, mwawe wakwa. Syoka Mary twĩkalanie, mwawe wakwa. Nĩkĩ wandia thĩna ĩ, Mary ĩ? Nĩkĩ wandia thĩna ĩ, Mary ĩ? Syoka Mary twĩkalanie, kana ĩ, kakwa ĩ. Syoka Mary twĩkalanie, kana ĩ, kakwa ĩ. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Wathi wandia wena kana katanamba kwĩkala nthĩ. Syoka kana. Ĩnzawa ĩkinya, ĩkinya wata machinery. Ĩkinya wou. Au, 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 agio. DJ Biado, eh? Wĩoo witũ wa ngita woka ũndũ, no kavũa ngũĩ nĩ ũkw'ata twana. Wĩa witũ wa ngita woka ũndũ, no kavũa ngũĩ nĩ ũkw'ata twana. Wĩna raha mwingĩ na sister itathela. Ngita na kana ta wĩmenakanio, wĩna raha mwingĩ na sister itathela. Ngita na kana ta wĩmenakanio. Eh? Wĩua kaũwe kaswiti kakwa, malĩu nelĩ wĩenda wĩva? Wĩua kaũwe kaswiti kakwa, malĩu nelĩ wĩenda wĩva? Nĩ malĩu meva? Switi makwa ndavye, ve visa nakwa wĩambĩa wĩva? Atende. Wĩua kaũwe kaswiti kakwa, malĩu nelĩ wĩenda wĩva? Wĩua kaũwe kaswiti kakwa, malĩu nelĩ wĩenda wĩva? Nĩ malĩu meva? Switi makwa ndavye, ve visa nakwa wĩambĩa wĩva? Nĩ malĩu meva? Switi makwa ndavye, ve visa nakwa wĩambĩa wĩva? Nĩambĩa pizza kana wona ata? Lĩu nĩ baadaye, twambe twake mũsyĩ. Wĩambĩa pizza kana wona ata? Lĩu nĩ baadaye, twambe twake mũsyĩ. Wĩenda twĩana kaswiti kakwa, ona wenda yĩana, mbora wĩanĩwe. Wĩenda twĩana kaswiti kakwa, ona wenda yĩana, mbora wĩanĩwe. Hey, Steven Kasolo. We. Yeah. Chairman Patrick. Shauri ya PK. Eh. Oga mama. Yĩtawa ĩkinya. Amwe lilikanaa moseo. Yue. Msela. Yeah. Naivata naku karoe, twekalaa nesa mũno notano. Ũvisa kĩmwe nũmwarasiasya, tũkew'a ta twĩ Ũlaya ĩ. Naivata naku karoe, twekalaa nesa mũno notano. Ũvisa kĩmwe nũmwarasiasya, tũkew'a ta twĩ Ũlaya ĩ. Panĩwa vyũ nenda nĩelew'e kĩndũ kĩĩ kĩtawa mawendo. Panĩwa vyũ nenda nĩelew'e kĩndũ kĩĩ kĩtawa mawendo. Nĩkĩ wakosana wĩna mũndũ ũtalilikana amaũseo? Nĩkĩ wakosana wĩna mũndũ ũtalilikana amaũseo? Yue. Oh, yes, yes, mashabiki maitũ, mashabiki maitũ. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko katika studio. Wakilĩte, ĩkenda tũthi nũndũ wa I wish I knew Kiki cha Usemba. I wish I knew, eh? Nũndũ wa Ĩu ĩthaa katika Kiki cha Usemba, tiki. Oh, okay. So, mashabiki maitũ, tuendee nesa, by the way, nĩtũmũguzia I wish I knew. I wish I knew. Yani, niona Patrick Charles, Patrick Charles nĩ kwene nesa, Jennifer. Niona, yani, vano mwĩ tuned in kabisa, Onesmus Musyoka nĩ kwene vyũ mna. Jennifer, Jennifer, aha, Jennifer Luiza, by the way, nĩ mwene pio, yani, na tũmũtambũĩte mũno. Ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Kana Niko wa Mwenda no ũmwĩte Air Force One. Na tuendee na ũminũkĩlĩlya kana tuendee na ũkona maũndũ nesa. Right. Vano katika studio sya Ekai Tũneene. Nĩ mwene pio, nĩ mwene pio, by the way, ana ndamia sema hiyo nĩnavikie nesa. Yeah. Esya, mĩio nĩyavikie nesa. Yes. Nũndũ wa Mutiso. Nũndũ wa shauri. Aya, Marians Mwende easya, salimia Kananiko sana, nampenda na nampenda. Oh, twendetwe. Yes. Twendetwe. Nũndũ wa Justus. Nũndũ wa Twendetwe, tiguo? Nũndũ wa makilĩtye. Ve mũndũ kwendwa vano, Chalo wa Kathonzweni TV easya, niko ndani, yes, niko ndani ya jengo. Tunaye Kathonzweni kĩlavu kĩtawa Loko 26. Ilikuwa mzuri sana. So, mambo wa Kathonzweni supplier wa nyama. Yes. Nĩwĩta Wanthia Butchery. Ĩ Kathonzweni. Yes, inakuanga fiti kabisa. Iko fiti kabisa. Nĩnayo saga sama vau ka mbao. Nyama ya mbao. Kwoma, kwoma, kwoma. We mũndũ ũtathoesye kota. So, wathi kũu gũtilia wa kwanza na kilo nĩ choki, no kĩthimo ya 10. Ta mũkoka. Oh, na wendo ya 10. Nĩ kĩthima mũkoka. By the way, Kananiko. Yes. We nũnyusaa? Aye, I don't drink. Ukweli? Ndinyusaa na ndikanywa maisha makwa. Ai, si pombe. Unajua nilichukia pombe juu ya mzee. Mzee, hii kutosoma kwangu ni juu ya mzee, juu ya pombe. Aliingia kati ya pombe. Producer, producer, hiyo sauti. Yes. Yes. So, waekanie no kĩpiũ. Si ati sijai kunywa. So, wĩsĩ andũ aingĩ mambona kũu ilavu ngwete Fourth Street, la red wine. But ndinyusaa. Tafadhali, tafadhali, msela. Niona mashabiki vano me tune in kabisa. Yes, nũndũ wa Janet. Nona, yani, Kamene. Vano mengĩvĩte kwingĩva. Amboti nĩ andũ elĩ atatũ vau, mũndũ ũkwĩtwa Kananiko, maendee no kuwatcha. Yes, vaa nĩ Nene Mina, vaa ve mũndũ ũkwĩtwa Mutiso, ve ũngĩ ũkwĩtwa Janet Kamene, Mesh. Ma, na Justus. Mengĩvĩte kwingĩva. Vaa Jennifer Louise, ethaa wa Athi River. By the way, ni shabiki yangu. Ena kĩlĩtu ketwa Tondu ketoka digital, Athi River. Ni mashabiki wangu wa nguvu sana. Wa kuma tene. Yeah. Tũmatambũĩte pia. Tũmatambũĩte sana. Kwanza na mina ingi ya mota, the whole country nipata mina ya mota. So, ni zangi ni tukila za mũno. Yes, sir. Nini si? Ve shabiki wĩ ngũnĩ yĩ simũ ĩla ũmanyie, ndiĩsĩ ata sunu kana no. Yes, sir. Wĩtha kũũ, shabiki ũsu etawa Winnie Pinkies, eh? Yes. Winnie Pinkies nĩ shabiki na pia nĩ mwini wa mbathi sya gospel. Gospel. Lakini MB nĩtambũĩte Kananiko mũno. Yes. So, ndwambe kwosa ngethi syake. Nĩnaketha kamwe. Aha, Jackie Msupa easya, watching you guys from Qatar, yani Jackie nĩ kwene piũ. Immaculate Mumo easya, nenda katika Saudi Arabia, ve madam wĩtawa Valentine Ndunge. Valentine Ndunge. Mamũkethie mũno, mamwona va, nĩwaĩte katika online ndio mwana mũno. Ndeũkwatĩkana. Na nĩ shabiki yakwa. Maybe busy, busy, lakini no nĩsĩ nũkumĩla. Immaculate Mumo nĩyo yakwasya ketheka sana. Yes. Napenda nyimbo za, niko pande za Syokimau, niko ndani kabisa. Syokimau. Syokimau, yani, na tumwene kuma piũ. Mijengo Syokimau, saa hiyo si kitu cha nguro. Ilikuwanga huko zamani, kute nyumba. Tuyaka nyumba isu siku. Wow. Yes. So, mũndũ kwĩtwa Kananiko. Yes. Ve shabiki wĩ akũlilye kũlyo. Na wamũsũngĩa indirect. Yeah. Wamũsũngĩa indirect. Okay. Wamwĩa avika Emali. Akũlye malĩu nelĩ. Akũlye malĩu. Kana. So, akũlye malĩu elĩ, either asũngĩka. Yes. Now, alo tũtavya ĩ. Wathi ũsu waku wainie wa malĩu elĩ. Ĩkya ũkĩaya kĩlĩnĩ. Wathi ũsu ndimanya ve vandũ nethukĩĩsye kasamũku ka mũndũ wakũlasya, "Unataka chakula gani?" Unajua, na siasya kũ TikTok. Ũndũ wathi, twasye, ndĩsĩ Nigeria kana nĩ US. Ũndũ mũsee waku, ũndũ mũsee wathi wakaribishwa nĩ kĩveti kyake. So wakati bwana ametoka job, saa hiyo ametoka, yu athi kũu. Saa yu kĩveti kĩmũkũlya, "Utaanzia wapi?" Utaanza wapi? Chakula ni mbili. "Utaanza na mimi ama chakula kwanza?" Sawa, waona? Na pale nikatoa wimbo. Nakashika. Akamba, makwetela, Akamba tũthokasya atumĩa maitũ ata? Nenda, Immaculate, Immaculate, nenda wĩna viva katika comment section. Mathokasya ata? Nũndũ yu ĩsĩ, ve amwe meitai. Ĩĩ, kwĩ amwe meitai andũ angĩ athũku mũno. Ũ wakwa enzokasya ata? Wakwa katika comment section tafadhali, nenda ũtavie komano wĩnzokasya ata. Yes. Anyway, so wamwa eka wine wathi ũsu. Yes. Na nona kaiti mũno. Na ve mũndũ ũnambĩie madam ũla wĩthaa katika videos ũsu, Yu katika video ĩsu ũla wakitĩte wathi, Vixie nĩ my wife. Oh, yes. Etawa, ĩsyĩtwa yake etawa Anna B. Anna Mbithe. Anna Mbithe. Etawa Anna Mbithe. Kelĩtu kana kũu, kwoo nĩ Mbooni, lakini makathamĩa Loitoktok. Yes. Lakini yu, nati no mwĩta malĩu nelĩ na yashika. Wĩsĩ onakwa Ũndũ nambĩĩsye kwĩtwa Kanda Niko. Onakwa nĩ rafiki wĩtawa Anna Mbithe. Lakini ũsu tũmwĩtaa Mama Africa, ĩsyĩtwa ya Winnie, aina mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. Okay. Etawa Mama Africa. Mama Africa. Etawa Mama Africa. Na pia nĩona twĩna DJ wĩtawa DJ Lebs. DJ Lebs. DJ kana Lebs. Mwenda no mwĩte Caleb Mutuku. Yeah, okay, Caleb. Ũsu aina, ũsu eka mix sya mbathi sya gospel peke yake, na pia ingwendeke imwe sya nini, sya rumba. Yes. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So DJ Lebs, wĩ vala wĩ, nĩwakethwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kanda Niko mũno, akũtambũa vyũ. Tena sana. So tuende ũnominũkĩlĩlya mũndũ ũkwĩtwa Kanda Niko. Yes. Now, ve ũla wathi waku latest. Yes, ũngũkwinĩa ila saa. Yes. Ngwasya, mami mwanze syana syakwa kĩveti. Ũkambe kũũmie nĩtũkw'a nĩ nzaa. Wathi ũsu, alo tũtavya. Yu wathi ũsu ĩ, ona ndinainĩ ũvoo wa nzaa kana ninainĩte nũndũ wa mathĩna ala twonete kwa mũsyĩ. Nũndũ kũema kũsoma nũndũ wa drinks, ũkĩ. So I hate pombe, sijaipenda. Nathi wĩtha nĩ vaasa. Nũndũ nathi wĩtha nĩ vaasa, ũmũvona vaa ve ĩvinda netĩtwe nĩvundĩsye asũngũ fulani, twana twa asũngũ, kũkũna ngita. Ĩvinda yu nekala o Karen na mzee. Lakini nũndũ wa ũlevi, mzee ũsu wĩthĩa tũikwĩw'ana. Wĩthĩa labda ete kwona ina, nalikana na andũ aa, wĩsĩ mabosi make. Ta ngũtopu ĩũlũ, ta ngũkĩla mũno. So wethĩa yu ve jamaa ũla wetiwa mavundĩsye. Jamaa ũsu wesi ũpiki mũno nginya athi na asũngũ asu nza. Okia amavundĩsya, amavundĩsya, wethĩa ĩvinda ya asũngũ asu kwĩkala kũu nĩyathela. Masyokethya UK. Namo mathi nake. Wow. So naona hiyo chance ikanipita. Juu ya pombe. Nũndũ keka mũndũ nda, ũsi saa ingĩ ũkĩ nũkwaya memories yaku mbingĩ saa ingĩ. Akakwĩa, "Huyu ni mtoto wangu, akienda pale atafaida." Nĩ kũkĩlya family. Lakini sijui shida inakuanga nini. Lakini yu matukũ aa wĩ sawa. Yu kwitũ, by the way kwitũ, takwĩa ninyie mũkũũ. So, andũ ala angĩ onthe ninyie nĩkwete. Onthe yu ve kelĩtu kamwe kana graduate yao, yu kana mini university, Chuka. Tũtũ onthe ninyie nzomethetye. Wow. Tũlũ na ve tũngĩ mpaka tuve kangĩ ke class 4 yu. Na wote ni mimi wanangoja. Juu mama yetu hana ile uwezo. So no nginya nĩkasie katika music. Nĩkũne kĩndũ kĩkwendeka na andũ wĩthĩe nakyo nĩkyambũkĩlya. Wow. You know, wekasĩtwe vyũ. Mũndũ eka, no, nũndũ mpaka andũ asu mevu me vaa mũongo onthe na nĩ monthe nĩwe ũkuĩte. Ninye ngũtenga. Mo wĩtawa so nini? Wĩthĩa saa ingĩ, so mũndũ no akũlye, kana ndiko ananga ngari. So, kama ni gari tukenunua kitambo. Lakini nũndũ wa mathĩna ala me vaa, maũndũ ala mangwete nĩ maingĩ. By the way, ve mũndũ ũtonya kwĩtha akwenda ũkũ support kana niko. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha akwenda ũkũ support in one way or another. Maybe no mũnenge namba ya simu vandũ matonya ũkũkwatya. Yes, ndongwatya na saa ingĩ ta yu twendete Christmas, isipokuwa nĩ booked mũno katika mwezi ũsu twathi. Nũndũ twasita sama Saturdays zote ni ziko booked mpaka tarehe 1 January. So in case andũ no kũkĩlania. Nũndũ mathĩna ala mavoti maithela. Maũndũ nĩ maingĩ. Maithela nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. So, na no mpaka wende no manenga mbathi clean. Yes, mbathi clean kĩndũ kĩũmendeesya. Aya. So, before, okay, no manenga namba, no manenge namba alafu nzioke ngũkũlye kũlyo ya mwisho. Sawa. So, lo, when wa, wenda kũni support, wenda ũmbĩtĩa kathĩ ke vandũ, wenda ũmbĩtĩa ka function fulani, namba yakwa nĩ 0721. Nĩkwatie maandĩka vandũ. 0721. 4. Nĩmameandĩka, 4. Nĩw'a wega ngũlilikane. Nati andũ masomaa na Kĩkamba. Note. Ĩĩ, ĩtawa noti. Isoma watu. Kwanza membea nĩ masomea. Membea nĩ masomea na Kĩkamba. So, namba yakwa kwa ũkuvĩ nĩ 0721 476 724. Aha, 724. 0721 476 724. Tafadhali, mashabiki maitũ, namwĩkĩa namba ya Kana Niko katika mitandao yitũ. Tafadhali, etha ve na support ũkwenda ũnenga mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko, kana nũkwenda mũneenanie, no mũkũnie namba nĩsu ya 0721 476 724, kana wenda na Kĩkamba ĩtawa 0727766724. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tena mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko. So, Kana Niko. Yes, sir. Wathi wa I Wish I Knew. Isu syĩndũ isu syũkwaa. Yu ta ũthu ngũkwĩa ũnaitio, yu nawandĩkie saluni. Vandũ ĩnaseũvaw'a nzw'ĩ. Yu ta ũsu ngũkwĩa, mwanziaisye. Nawandĩkie saluni. So, labda mwenye saluni hakuwa anajua naandika nini. Na wathi, na wathi waandĩka. Na wa top white mũno. I Wish I Knew. Kũu ti mũndũ wainĩa. Kana Ti ndiainĩa mũndũ. Lakini wĩsĩ wathi ũsu, wathi ũsu maybe mũndũ awĩthukĩĩsye. Ndo mũndũ oka akangũlya ta Mary Germany. Ni composition. Mary, no, Mary ndauma Germany. So, ndio. So, mbathi syaku, mbathi syaku, so, watea mbathi syakwa ta ila sya kweli, watea ta Malĩu Nelĩ. Ũsu nĩ wa mwenyewe. Ũsu nĩ sya kweli. Wife material ve madam ũla ninĩte. Wa Ngong. Hiyo ni ukweli. Karo, lilikana mosio nĩ wathi wa ukweli. Hizo ndizo real. Lakini Mary ja, ino ĩsyĩtwa nonie yalika. Na Angela, ti ndizi, no ĩsyĩtwa ti mũndũ, ti ati nĩ mũndũ nainĩe wĩtũ. Specific. Mũndũ specific. No mũndũ twakomania, ambĩa, namwa nĩngũmwina kawathi, ila ingĩ kawathi, namwina kawathi kasio. Ona ku nĩwetaa ndikwĩsĩ andi akũkinya. Angĩ mokaa makangũlya, "Kĩveti kyaku Angela kĩva?" So, nũndũ wa wathi, nainĩte ta kĩveti kyakwa. So, aingĩ mbathei mathiwe, nenda maelewe Angela. Nũsu nĩ wathi, sio kitu real. Ona ku nina machinery kambu, ndiakũkinya. Okay. So, no composition. Nĩ composition. Ĩsu yo ĩtawa creativity. Katana, Katana, nĩona vaya, sawa. Vano andũ mengĩvĩte. Veo Nicholas Munyao yasya, "Kana Niko, thaũkĩa ũla wa nyũmba mũkona." Tafadhali, katika. Ya, ũsu nĩ wa, nĩ wa. Nũngĩ we, tũnainĩtwo yu wasya, no, mĩsyĩ mũkona ĩtakawa na ngũmi. Wendaga wenda Vietnam. Wende Vietnam. Nĩ katika ma latest, ĩguo, na zinĩtwo mĩtũkĩ. Purity Kasioka, Purity Kasioka nakuona yasya, "Gotea Kana Niko sana." Christine Mwema yasya, "Kana Niko, chenye umesema ni ukweli, asante kwa kusomesha sister zako." Aha. Purity Kasioka bado, vau ĩtheoni ona kwasya, "Gotea Kana Niko mũno." Gideon the firstborn, yasya kũu Garissa County, tũmũkwete nesa vyũ. Yani mashabiki nĩ aingĩ. So, mũndũ kwĩtwa Kana Niko. Ve kĩndũ tũtonya kwĩtha tũkũ expect. Yes. Ta wathi kana Ĩĩ, ve kĩndũ mpya. Isu kĩndũ kĩla kwenda kwĩkĩa impya nĩ videos. Kuna katika mbathi isu tosu aĩtya. Ũsu mwana ũsu wa kwĩa mĩsyĩ. Wathi ũsu nĩ mũkali sana. Wewe winĩtwe ĩ. Ũyũkĩlya kw'oko kũne kĩndũ wakũla wasakũie. Ngundi na ntheli yakaa mũsyĩ aĩ matũnga kwoo. Nĩkĩ wekwa nĩ kũya mbavu sheria? Kũũ ti Vietnam, wenda kaũ, wenda kũu. Yani kũya mbavu sheria, ũkethĩa ũkakũna mũndũ ene aũlĩ. Nĩ mũndũ wasakũĩte. Mĩsyĩ mũkone yaka wana kau ĩnyama kaĩ. Wathi wa mũthemba ũsu. Nĩ ũvecha ngũmi ũkowaa mwana wene ũkakwate kwoni. Nĩkĩ wekwa nĩ kũya mbavu sheria? Ũũ nĩ mũndũ ti nyamũ ũvetole viva. Oh, yes. Yes. Mashabiki maitũ ũmũnthĩ katika studio twĩna mũndũ kwĩtwa Kana Niko, na Kana Niko, by the way, nĩwe mũthaũkĩte wathi wa I Wish I Knew, yani, na mbathi wathi ũsu I Wish I Knew wambĩa, ĩkono. I wish I Wambĩsia ata? Nthĩ nũtwĩkalaw'a ĩ matei ma Yeova, ĩndĩ kaekai mũndũ twĩtha twakwie. Kwĩ andũ matete ingo nthũku ta itila, mwenyeai tene nĩkĩ? Naivata naku ĩ mũno mwa sweetheart, can you remember ama ũseo? Kwani ko wonie kelĩ ta kyeni, mwenyeai tene nĩkĩ? Kĩla vandũ twaendaa naku mwa twĩlĩ, ũndũ Yesũ waendaa na atũme make. Lakini wangeukie vyũ ta Judasi, mwenyeai tene nĩkĩ? Kona? Oh, yes. Mashabiki maitũ. I wish we know. I wish I knew. Kanwa kandesu mbesa na ũnengae nĩtha na siesa. Ngetha kĩtambi. Na vinya ta Tyson. Mwenyeai tene nĩkĩ? Oh, yes. Mashabiki, nũndũ wa masa, nĩw'o vano, nĩw'o vangĩ. Mwisho ngũvoyea mũno kũwaendie Ngai aũsũvĩe na kana ũtwawe. Nye nĩnakwatie kĩla namantha, weana mbithe malĩu nelĩ. Ona wakweta. Na elika elina. Wana elika ina. Ũsu wa malĩu nelĩ. Ni weana mbithe malĩu nelĩ. Na wandina, ana ambĩie malĩu nelĩ. Visa waleile enda twake mũsyĩ. Oh, yes. Mashabiki maitũ, yani, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Kana Niko na we Kana Niko, vano mashabiki maendee no kwĩtya. Lakini nĩw'a nakwa producer wakwa ombĩa masaa, yani, masaa nĩ mathelie. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha nũkwenda ũkwatya mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko, vaya katika YouTube channel, by the way, lika vau, andĩko Kana Niko. Yes, sir. Ĩthukĩĩsye mbathi sya mũndũ kwĩtwa Kana Niko. Yani, ino ti mbathi nzũku, by the way, mbathi ũtonya kwĩthukĩĩsya na mũsyai, ũkethukĩĩsya na syana, ũkethukĩĩsya na athoni. Yani, nĩ mbathi educative mũno, mũno, mũno piũ. Na easya kwa mĩtũkĩ nũkwĩtha aimwĩkĩĩa mavisa. Yes, ngwĩkĩa mbathi isu mavisa, isu mwana ũsu wetia mũkau. Wathi ũsu katika YouTube, wandĩkĩtwe mũkau ti kĩthembe. So, unajua drums ndizo zinapigangwa anyhow le. So, mũkau ti kĩthembe. Wathi ũsu wa kainithi, nũndũ wa mathĩna asu. Na mbathi ingĩ mbingĩ. Ve mpaka Angela part 2. Ũndũ nasisye corona yathela nĩ ngũthi kwa Angela. Iko. Oh, yes. Angela tatiĩte corona mwayathela nye nĩũka machinery kambona ku kwenyu. Ngayũmbania na aseyo ũndũ twatiĩte ĩkĩng'ewa matalibani amũlwa tũthe. Na yu shopping ya iatũ mbete nginya mavula, malinda ma kĩsasa ngathi namo ngaũa. Lotion, marashi, mauta la mathũngũ, ngakwasĩa Quickmart navika ngũnenge. Yani, Kana Niko ndwĩsa kwinĩa mũrembo una wa kũlea. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kana Niko wa mwena no umwĩte Air Force One. Kana the king of rumba. Kana the king of rumba. Yes. Yani rumba ya Ũkambanĩ. Na nũndũ officially, no, by the way, tũkwĩtha tũikũmantha. Yes, sir. Tũkwĩtha tũikũmantha mũthenya ũsu wĩthĩe, ona tũi ũneena mũno. Yeah. No mashabiki vaya ma request, tũkakũna. Twamathaũkĩa. Yes. So mashabiki maitũ, mashabiki maitũ, tũtanamba ũminũkĩlĩlya, Kana Niko. Nenda wambe ũsyaĩsya kamera kaku, wambe ũtavya mashabiki maku o kĩndũ. Kakwa nĩ keko kambuĩ. Kaku nĩ kano. Kaku nĩ kano. Mashabiki makwa nĩ vata nenyu ile mbaya sana. Ovakilĩtwe na Mwĩai Ngai mbeva ingori ya zama zako. Nũndũ wa mamatanga kũya Kabati Kitui, supplier hatari sana ya material ma myako. Ena mwiye mwikeza kwaka nyũmba ivalũke, rokuiwe nĩsyo valũkanga. Wenda material ile kali, tafuta Mamatanga Safi Kitui, no mwĩthĩa hardware yake ĩvu kali sana. Mashabiki onthe nĩ vata nenyu wa sasa ya mali na andũ ma mota, tuko pamoja ile mbaya. Pipeline Makite kana Maumbwa, nũndũ wa makofi kwa Yesu, Sama na Ngiti, driver. Timu ivyu na nũndũ wa ve manager witũ matamũtambũa mũno, nesio iwa maingũlya nĩkĩ tamũkethangasya. Etawa Nguu ya Kĩnze. Nguu ya Kĩnze, by the way, ethaa Chen TV. Nĩmo Nguu ya Kĩnze? Okay. Nĩmo mandetie Chen TV na Biando. So, hawa nawatambua sana. No mũthitithaa na Nguu ya Kĩnze. Na angĩ moka makalika naĩ, makona labda Nguu ya Kĩnze ta mtoto wakwa. Washindwe kabisa. Washindwe. Nishindwe. Madam wakwa etawa Maliu Nelly kana Anna B. Maliu Nelly kana Anna B. Naonekaa Maliu Mbasi Park. Nao wakwa etawa Anna Ndanu. Na ve kĩndũ kĩngĩ mashabiki man, kwĩ andũ mate, saa ingĩ ndisi kutokuelewa ama ni nini. Ũtonya ũka, wĩsĩ katika asanii tũvĩtĩaa challenges mbingĩ. Ũtonya ũka ũkakũnwa visa na mũndũ. Na yu wĩsĩ visa. Shabiki. Shabiki. Na andũ yu akũnwa ĩla visa shabiki ũsu atonya i TikTok. Akekĩa ĩla visa aku vaa mwelĩ. So mũndũ ũngĩ wa mbee aisilia naĩ, "Oh, kumbe we unakuanga na huyu." Saa ingĩ o kĩveti kya mũndũ kũkwa mwĩkũnwa visa. Na wĩ o mũsee wakyo, saa ingĩ ũtonya isilia naĩ, wona, "We uliingilia na muziki unakuanga na huyu." So hizo ni thoughts, ni zita stupid thoughts. Andũ mesila yu ndiwĩa namo. Yu katika music, wathiwe kũna visa kĩla mũndũ. Wathiwe nĩ ũsũngaa kĩla mũndũ. Ũkwa music, vala ve music ve wendo. Love inakwanga hapo. Kĩla kĩndũ kĩla mũkwĩka, na mwĩka nzaniwa, mwĩkĩka openly kũndũ kwĩ andũ. Visa isu mwĩna kũnĩa room. Yeah. Yes. Mwakũnĩa kũndũ kwĩ makomano, kũndũ mũkĩte meet mũsũnga, na mwĩkũnĩla visa mwĩkĩa waya. So kuna watu hufikiria vibaya. Mawaza mũsanii ũũ nake no, yo, no. Hiyo ni inakuwa, maveta ngesilia yu. Ni thũku. Yes. Matwisi, na iso, na ina wathi na sei. Tweleawa naĩ, aini thi twaina. Mũyaasya twĩ malaya twĩ twana. Ngewa mbingĩte mũthya kũkũna ilomo. Mwamba ata mwĩawe. Oh. Ndivata, by the way, nĩw'aa woo ĩla. Saa ingĩ ũtonya ũkĩla ũtembetwe vandũ ũkakũnwa visa. Na mashabiki, mũndũ ũsu ayeimĩkĩa vandũ ambĩsa kũũsambya. That is very, hiyo ni vibaya. Kwanza ĩla nona mashabiki makwa katika TikTok na ingĩ masũngĩte mbathi syakwa, na wengi ni warembo. Yes. Na aingĩ vu naka. Yani, wĩ vaya ũtendwa nthĩ wĩw'a woo, kana wambĩse kwĩsilya, mbona huyu kila saa anashinda akidansi nyimbo za Niko? Hiyo pepo ikutoke kabisa, ni Amen. Chafu. Ishindwe. Ishindwe kabisa. Ishindwe, ishindwe. Nĩ thũku. Andũ mesilasya, na ũkwa wathi ũũ tena supporters, no tena ũtakuwa na mũndũ wa kũshangilia. But hata unaboeka. Unaboeka. Yes. Sawa. So, Nicholas Munyao, Shifting Gardens, ese kana niko na kuona, I'm following, nĩnendete mbathi syaku mũno, yani, hey, niona, Bernard Sila Mungeli, ese ukweli, hey, mambana. So, mashabiki maitũ, twenda ũmũtiĩla vau, twenda ũmũtiĩla vau, lakini tũimũtiĩla vau, twenda mũndũ kwĩtwa Kana Niko atũkuzie kala ketawa ka Lala Salama. Yes, Lala Salama. Ikenda wĩse kwĩthĩa maũndũ tũkũnĩte nesa. By the way, nyo no mwĩmbatĩe kũla katika social media nĩtawa Robert Mue. Na pia no mwatĩe Ekai Tũneene katika all social media accounts. Na pia mwĩkolwe nĩ Kana Niko, yes, vaya katika YouTube, the King of Rumba. YouTube, the King of Rumba. Tũmwatĩe vau, by the way, alafu tũmũ. Etha ve mũndũ kwenda ũtũma ka support, tafadhali namba ya mũndũ kwĩtwa Kana Niko ĩvala katika mitandao, tafadhali twose tũneenany'e, yes, nake na oyu mĩtũkĩ ngũmaete ĩtawa paybill. Ĩkana wĩthĩ yu atũme ĩsyĩtwa yĩtana the King of Rumba Kana Niko. Yes. Nũndũ mwĩkĩlio mandũ mwĩaka andũ mona sila mwĩ cancel. Twĩ cancel. Yes, ni paybill ngũmwete. Yes, yes, my producer, nipatie beat, nipatie beat ndio tumalize vizuri. You know, ikinya. Ikinya, ai. Ya kusemba vanini. Nipatie beat ingine. Kama mbanguzia, aze ama tene, taivata mbathi sio mũno. DJ Let's. Kuma ngũsyawa na kwĩana kwakwa, ĩlo wa nthĩ nĩnonete maũsengy'o, maũndũ mathũku na maseo nĩũtala, maũndũ mathĩna moka mũndũnĩ. Kuma kũsyawa na kwĩana kwakwa, ĩlo wa nthĩ nĩnonete maũsengy'o, maũndũ mathũku na maseo nĩũtala, maũndũ mathĩna moka mũndũnĩ sasa. Na mĩsyĩ kyalo nĩngakwatasya mbatũ, na kwĩthoka na ivanga ilĩ sya kwenga, na vika ngwata na lũngilwe no tuko. Nĩakũlya maina mbuta na nzala, na mĩsyĩ kyalo nĩngakwatasya mbatũlũ, na kwĩthoka na ivanga ilĩ sya kwenga, na vika ngwata na lũngilwe no tuko. Nĩakũlya maina mbuta na nzala. Ra! Mĩthĩna mwingĩ noneie kĩthekanĩ, ngĩkĩana mauna no ngũkĩa kũwatha. Mũndũ akũlya suma yenda kũmbona, nĩkĩa kũsema nalĩsa kĩambanĩ. Mĩthĩna mwingĩ noneie kĩthekanĩ, ngĩkĩana mauna no ngũkĩa kũwatha. Mũndũ akũlya suma yenda kũmbona, nĩkĩa kũsema nalĩsa kĩambanĩ. Ra! Ũmũthĩ nene sila sisanganga, kwa minota na kwa dise. savarĩ, sikĩte ng'ang'ane na kĩo kĩnene. Kekale mbaitũ mamanthĩa va kwaka, nĩvo motene na sila sya nganga. Maminotana kwatise savarĩ, sikĩte ng'ang'ane na kĩo kĩnene. Kekale mbaitũ mamanthĩa va